nungtini tamni bagui chuna maring khasagadi tam jungjal tongma bagui usanggo August ne thamani nogo sokpaya okay ngaboni bagui bono manya bagui bono manya taburu tungmani koidin dong tongha tini bai 2 din kha uskango bojaga program naina he songmuni wa durga puja da klaina baba ha durga puja ni teni mongobari adaba durga puja teni mongobari simparang borok no gari kare konoi igo binana sangoi rohamani rohorta angno rang 30 ta ri hor gari bara buru simparang dj kuma ga basona yakma bihirok ga da basona busaro kahiro hokatang bongno barbo goi Kaproni simi je nor tuk mani aboni sekang rokhan nor kuno joto khaching rogo phone eba khayei eba jati gosti ro phone khayei eba rutuk ta naikha hingkai mia khai naijaglia bole binana soro thende bagia atike thangi no binana soro thango hingka tini ka ang phone khai nekya ayang gokonogor khaika sungko bandari wo khaika kuroi je sing gosti wata kuno patta maya hingkai ni khai abo sajuk da klai na tam klai ani busu ayasma hingkai je bono tabu go su din por to hamane norok ke khos khaya ro tu gyanglai to hangkai thana rogo kuno thangai affair ro amo hairo khada khaijaka khaijagya hingkai nung tabu tam nai hastini lokurok no ga tabu ana ayasma no busuk no kari ri noi ang khayo mane nung lukurok no choba su sano lukurok no choba su santa nin bung kisa sade ang bung nondorani mo jaga kamini bung khai mo sikari bari nable sikari bari